orang tadi yang dapat belut banyak tadi itu adalah motas. Oke teman-teman, kali ini saya akan mancing belut lagi di sawah. Cuman saya mau mancing belut di sawah ini yang sudah dibajak. Jadi sangat senang sekali. Untuk tepatnya ini seperti ini. Ini sawah yang belum dibajak. Yang belum dibajak seperti ini. Jadi ini. Nah ini sampai sana. Nanti saya akan mancing di sawah yang sudah di ujung sana, yang belum di, yang sudah dibajak ya. Jangan lupa ikutin terus ya. Oke. Strike bro, tuh bisa dilihat itu kailnya apa benangnya, bisa dilihat ini benangnya. Masih dalam proses. Mantap. Ini lubang di bawah air bos. Dul, tuk tuk tuk, strike. Dul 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 dul, dul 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 dul, dul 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 dul. Strike ternyata mantap. Dul dul dul. Wish, mantap jiwa. Mantap jiwa. Mantap jiwa. Ya, perjalanan mancing belutnya dilanda hujan ternyata. Di strike ternyata bro. Mantap bos, strike. Saya kira tadi di sana, ternyata di sini. Belutnya. Dul. Strike mantap. Wish. Mantap gila. Ya teman-teman, karena cuacanya hujan seperti ini, hujan ini. Oke, kita lanjutin lain kali karena cuacanya sudah hujan. Lagi? Hah? Oh nih. Maksudnya? Lha apa mancing? Oh, iku ah. Ira gelem. Olah sira. Oleh telu. Pancingnya kurang.
Di dipancing lah. Ngalang beli Leo. Enggak makanya maksudnya dengan undase lho. Bisa? Ini ora kena ra. Ini loh. Kena lho. Kena lah lapar. Ndi. Loh. Dia. Dilebokno nang anu ne ta. Cangkeme mau. Mancing nganu rene gretelane. Kan diculne ulute. Gretelan ya mati kabeh. Ya teman-teman, tadi itu orang tadi yang dapat belut banyak tadi itu adalah motas atau racun, bos. Dia mencari belut dengan cara memotas. Ayo, kalau kayak gini caranya pasti punah, bos. Ayo, padahal tadi sudah saya tegur tadi, tapi dia tetap saja buat racun. Oke, gak apa-apa lah.